Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 15 tarík Me 2024, buidbaror hóbor, ARC News, hóboror surhí. 2012 mazé Mondu cóorot bor mosjidoré bondó gorí raikkíl de yíanoré ehónor thaimor mazé kúli diyé. Bangladec Kosbazat asé dé Ruáingga ókkoloré tuán boiyarottún basibár húñciyari. Arkanot Mog bagir torfóttun Ruáinggar uore der husúri. Ruáingga ókkolor wafasi mamalar babote Bangladece maiggé dec duniyair modot. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore 2012 mazé becá-becí fózat ókkol ói accíl dé ibár mazé Bormar milithérir torfóttun Mondu cóoror mazé accíl dé musúlmanor boro mosjid ekkánoré 2012 salor hálotor mazé bondó gorí raikkíl dé yíanoré ehónor thaimor mazé 14 tarík Me 2024 hálotor mazé milithéri kaunsilor torfóttun wafes kúli diyé hoiyóre bídiyo dó sóbi hodún becá-becí Arkanor bútottun deddíyo asé. Ehónor thaimor mazé milithéri kaunsilor torfóttun bor mosjid yíanoré kúli diyé aiccé dé yíanolla bóliyóre becá-becí Mondu cóoror manúic ókkol kúci zahér goijjé díyo asé. Arkanor zobinor uore musúlman ókkolor torfóttun Islam dórmoré cántir torof loiyóre endilla gorí zaibolla bóli arzu tomonna asé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé Mondu cóoror boro mosjid yíanor mazé becá-becí manúic ókkolé nomás foittóu dé hálotor mazé ehónor thaimor mazé 12 bosór baade e mosjid yíanoré wafes kúli diyé dé ítalla bóli becá-becí Ruáingga musúlman ókkolé kúci zahér goréddiyo asé. Milithéri kaunsilor torfóttun ehónor thaimor mazé wafes kúli diyé dé yíanot honókkan honó mosús asé né hoiyóre Arkanor Ruáingga ókkolé hoóiyoré aiyéddiyo asé. Yían óiye dé Mondu cóor riport. Bangladec Kosbazar Ruáingga rifújir kemor mazé tuán boiyar endilla oinor hádasa ókkolottún basi faribólla bóliyóre NGO ókkolor torfóttun dó IOM ókkolor torfóttun húñciyari zanaddiyó asé. Bangladecor kemor mazé bosór bosór endilla oinor mukabela Ruáingga ókkolottún gorá foredde yíanor dó becá-becí zor tuán ailé keén goríyoré cántir torof loi sóoli táki faribóu dé yíanor babote yó kemor manúic ókkoloré talimi cíkkata di zar bóliyóre yó Kutufalong kemottún Ruáinggar hórkoti goiyé ARC mazé riport zanaiyé díyo asé. Ruáingga ókkol boro musibotottún endilla keén gorí héfazot faibóu dé yíanor babote cántir torof loiyóre endilla IOM dó NGO dó Bangladecor hókumote cántir torof loiyóre saicén ókkol gorí zar bóliyóre yó hoiyé. Amerikar torfóttun ó hár thaimor mazé Ruáingga ókkololla báfa sinta gorí zade éçe bútore endilla kemor mazé oinor hádasa dó endilla tuán boiyar búsalor hádasa ókkol óiyoré foóñsa giyé ítalla bóliyóre Amerikar torfóttun ó bála torika loiyóre manúic ókkoloré cíkkata dibolla bóliyóre yó hoiyé. Yían óiye dé kem riport. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé koum dunúar bútore ar mottó yó fózat ókkol tulí dibolla bóli hoiyóre kucíc gorér eén hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol goríyoré aiyéddiyo asé. Endilla Ruáinggar fuain hodúnoré milithéri kaunsilor mazé hamot loiyóre trenin di baade endilla ehónor thaimor mazé e Ruáingga fuain índine Mog ókkolor gór ókkol furat der bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana endilla Mondu cóoror mazé kissú Mog fara ókkol furiyóre sái goijjé dé éndin Ruáinggar fuainde furat diyé bóli hoiyóre kissú Mogor midiyattún ó lekáleki gorí aiyéddiyo asé. Arkanor zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyédde Ruáingga koum íbaré lamba thaim foijjonto jinosaid ókkol, zulum ókkol, rep ókkol gorí aiyédde yíanor fúañti yíana 2017 mazé anfam jinosaid gorí baade 10 lakor uore Ruáingga ókkoloré Bangladecor zobinor uore dura di baade olfo kissú Ruáingga baki asé dé éndinor bútottun kissú milithéri hamot loiyóre endilla trenin ókkol didde yíanor fúañti yíana ehónor thaimot Mog bagir torfóttun din bodin elan gorí aiyédde kiyó hoilé Zenne Rohingya musolmanor fuain ókkolore military hamot loiyé de asé, endinottú Mogor gór ókkol furat der buli hoiyóre yó hoódde yó asé. Arkanor zobinor uore endilla Hindu ókkol hodún loi miliyóre er fucák ókkol fináiyóre baade endilla kessú Mogor gór gór mazé furat dedde endilla sóbi ókkol becá becí nelai aiyédde enanor fúañti ena. Ín Rohingyar fuain hoiyóre yó er torfóttun elzam lagaiyóre aiyédde yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun dec duniyattún ári faribólla buli kucíc gorí ailé yó endin becá becí perecani lage de hotá buliyóre yó Arkanor bútottun hoóiye de yó asé. Yián óiye de Mondu cóor Butirong report. 2017 mazé Bormar hókumotóre jenosaid háiyone Bangladecór zobinor uore 10 lakór uore sára loiyé de Rohingya ókkolore wafesir mamalar babote Bangladecór hókumotór torfóttun dec duniyar modot maiggé de yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyot becá becí mockil de enanolla buliyóre Bangladecór zobinor uore becá becí zimmadar ókkol loiyóre Bangladecór bidec wozir Daktor Hasan Muhammador torfóttun Dhakar mazé mocuwara goijjé de yó asé. Arkanor zobinor hál haliyotóre saádde óile Rohingyar wafesir mamala dure zargói de ítalla buli dec duniyair torfóttun Rohingyar mamalar mazé cámil óiyore ham gorí zaibolla buliyóre yó hoiyé. Bormar hókumotór torfóttun Rohingyare wafes lizaibar ham ókkol deri gorí féladde enanoddo. Endilla házaror uore Rohingya ókkolore wafes daki lizaibo hoiyé de ítarare yó aijjó cántir torfólloi daki no nizadde enanor babote yó Bangladecór hókumotór torfóttun hoóiye de yó asé. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé ettór hádasa ókkol óiyore foóñsor gede thaimor mazé ar Dhakar torfóttun Bangladecór hókumotór torfóttun Rohingya ókkolore wafesi diyar babote dec duniyar loi mocuwara gorí zailé yó ehón hál haliyot becá ocánti buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingya refugee kemor mazé yó kessú Rohingya ókkole boro boro hádasa ókkol gorí aiyé de enanor babote yó hoóiye de yó asé. Arkanor hál haliyotóre sailé Mog bagir torfóttun ocánti diyóre Rohingya ókkolor wafesir mamalare duri goríbolla kucíc gorédde enanore yó dahá zar buli kemottun Rohingyar hórkoti goiyé hoóiye de yó asé. Yián óiye de Bangladec report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore becá becí cúkuriya. Hás gorí ARC Rohingyar hóbor uare fottí uggúa báiye subscribe goríba buli acá gorómor. Arkanor sóiyi hóbor ókkol onorar muúntu incállah añára tuli dóri zaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.